Khang Tangthu Masate a lian 21. David in Israel le Judah miphazah sim. Satan in Israel mite gimsak nuam ahih manin Israel miphazah a sim dingin David hanthawn hi. Tua ahih ciangin David in Joab le galkap a ukte kiangah, "Pai un, Beersheba panin Dan ciang dong Israel miphazah va sim unla, amaute a phazah ka theih nadingin kei kiangah thu hong zasak un," a ci hi. Ahi hangin Joab in, "Topa in a mite a zah za khatin behlap ta hen. Ka to kumpipa aw, amaute khempeuh ka topa nasemte hi lo ahi uh hiam? Tua ahih ciangin bang hangin ka topa in hih kisamsa na hi hiam? Bang hangin Israel tungah mawhna tun ding na hi hiam?" a ci hi. Ahi hangin kumpipa in Joab thu zawh hi. Tua ciangin Joab kihemkhia in Israel sung khempeuh ah pai a, tua ciangin Jerusalem ah hong ciah kik hi. Tua ciangin Joab in David kiangah mite a kigawm khit ciangin a phazah a pia hi. Israel khempeuh sungah galkap thei ding mihing 100,000 om a, Judah sungah galkap thei ding mi 170,000 om hi. Ahi hangin Joab in kumpipa thupiakna hoihsa het lo ahih manin a misimna ah Levi minam le Benjamin minamte hel lo hi. Ahi hangin hih thu ah Pasian lungkim lo a, amah in Israelte vatgawp hi. Tua ciangin David in Pasian kiangah, "Hih ka nasepna ah nakpi takin ka khial hi. Tua ahih ciangin tu-in nang tungah kong thum hi. Na nasempa mawhna hong maisak in. Bang hang hiam cihleh a haihuai mahmahin ka gamta kha khin hi," a ci hi. Tua ciangin Topa in David thumupa Gad tungah thu gen a, "Pai inla David kiangah, Topa in hih bangin ci hi: Nangma tungah thu thum kong pia hi. Nang tungah kong hih theih nadingin tuate khat teel in, ci hi, ci-in gen in," a ci hi. Tua ahih ciangin David kiangah Gad hong pai-in ama tungah, "Topa in hih bangin ci hi: Na lak ding khat teel in. Kialpi kum 3 sung ahih kei leh na galte in nang hong simgawp laitakin na galte mai-ah kha 3 sung galtaina, ahih kei leh gam sungah pulnatna le Topa vantungmi in Israel sung khempeuh ah suksiatna ni 3 sung a piangsak Topa namsau," ci hi. "Tu-in kei hong sawlpa kiangah ka ciahpih ding dawnna khentel in," a ci hi. Tua ciangin David in Gad kiangah, "Keimah in lungkhamna lianpi khat ka tuak hi. Ama hehpihna lian mahmah ahih manin Topa khut sungah hong puksak inla, mihing khut sungah hong puksak kei in," a ci hi. Tua ahih ciangin Topa in Israel tungah pulnatna khat tungsak a, Israel mi 70,000 puk hi. Tua ciangin Pasian in a susia dingin Jerusalem ah vantungmi sawl hi. Ahi hangin amah in a suksiat ding laitakin Topa in mu a, tua thusia ah amah kisik hi. Tua ahih ciangin amah in a susia vantungmi kiangah, "Pha zo hi, tu-in khawlta in," a ci hi. Jebus mi Ornan an cilna gei-ah Topa vantungmi a din laitak ahi hi. Tua ciangin David khuadak to a, leitung le vantung kikal ah Topa vantungmi dingin a khut sungah a kidoksa namsau khat omin Jerusalem tungah a zan mu hi. Tua ciangin David le a upate puanhampi silhin maipuk uh hi. Tua ciangin David in Pasian kiangah, "Miphazah a sim dingin thu a piapa keimah hi lo ka hi hiam? Khialin a gitloh gamtat mahmah pa keimah ka hi hi. Ahi hangin hih mite in bang gamtat khialhna nei ahi uh hiam? Topa ka Pasian aw, kong thum hi. Keimah le ka innkuan gim hong pia in. Ahi hangin na mite tungah gimna tungsak kei in," a ci hi. Tua ciangin David paito in Jebus mi Ornan an cilna phualah Topa ading biakna tau khat a lam nading a gen dingin Topa vantungmi in Gad sawl hi. Tua ahih ciangin Topa min tawh a gen Gad kammal bangin David paito hi. Ornan le a tapa lite in mangbuh a cilcil laitakin a khuadak uh leh Topa vantungmi mu uh a, a tapa lite lau-in a bu uh hi. Ornan kiangah David hong tun ciangin Ornan khuadaka David mu-in an cilna panin hong paikhia a, a mai leilam ngatin David tungah zahtakna a bawl hi. Tua ciangin David in Ornan kiangah, mite kiang panin gimna a ven theih nadingin Topa ading biakna tau khat ka lam theih nadingin na an cilna mun hong pia in, aman a kicingin piak dingin hong pia in, a ci hi. Tua ciangin Ornan in David kiangah, la in, ka to kumpipa in hoih na sak bangin hih in, meihal biaknate a zat dingin bawngtalte, a sing dingin an cilna singte le an tawh biak nadingin a mangbuhte kong pia hi, a vekpi-in kong pia hi, a ci hi. Ahi hangin kumpi David in Ornan kiangah, hi lo hi, aman a cing tawh kong lei ding hi. Topa adingin nangma a ka la kei ding a, keima sum bei loin meihal biaknate zong ka pia kei ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin David in Ornan tungah a mun lei nadingin kham sekel 600 a gik a pia hi. Tua ciangin David in tua lai-ah Topa adingin biakna tau khat lamin meihal biaknate le thunuama biaknate bawl hi. Topa tungah thu ngen a, tua ciangin amah in a thungetna a piakna-in a meihal biakna a hal dingin vantung panin meikuang a piasuk hi. Tua ciangin Topa thupiakna tawh vantungmi in a namsau a pai sungah a siat kik hi. Biakinn mun ding. Tua hunin Jebus mi Ornan an cilna phualah ama nget thu Topa in a piakna David in a muh ciangin amah in tua lai-ah a biakpiaknate a bawl hi. Bang hang hiam cihleh Moses in gamlakah a bawl Topa biakbuk le meihal biakna tau pen tua hunin Gibeon mualdawnah om lai hi. Ahi hangin amah in Topa vantungmi namsau kihta ahih manin Pasian tungah thu a dong dingin tua lai-ah David pai ngam lo hi.